la fai reissa è caduta c'è il buco cerca la pigna su dai dai vai a vedere la pigna vai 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 smetta vai vai guarda un po' tutta la neve l'hai trovata? guarda qui guarda chi c'è guarda guarda stai attenta guarda guarda attenta attenta guarda chi c'è guarda che arriva guarda qui guarda qui qui reissa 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 guarda reissa guarda stai attenta eh stai attenta sketch grazie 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 a tutti.